Fe ddechreuon ni gyda 400 o beri fan hyn yn y ffair ei awr i ymgeisio i gystadliad. Ni nawr nôl i 2 Erwin. Ydyn, ni lawr i'r nitty-gritty nawr. Hoti blew. A mae'r colonnau curo yn dyn nhw, chi'n gweld wrthyn nhw. Y cystadleuwyr a'r dorf sydd o amgylch, sydd wedi heidio mae wylio fe. Dwi'n gweld perchnogion oyn y teulu Hall. Maen nhw'n dala y gil wobr yn y pwysau'r cigydd, Joanne Hall a April Skelton i merch. A mae'r bencampwriaeth wedi mynd i Robert West. Robert West, ni'n mynd â hi! I swydd Lincoln, Erwin, o ti'n iawn? Wel, barn i'n meddwl dim, ond da iawn ddyn nhw, mae'n gredit ddyn nhw, a yw nhw'n wedi troi allan yn arbennig, maen nhw'n leddyr llygad. Wel, Erwin, fi credu lle ni gadarnhau bod ti'n deall rhywbeth nawr. Gyda fe i ti wyd. Robert West o swydd Lincoln wedi ennill prif bencampwriaeth ffair Eia Cymru 2021 am y tro cyntaf. Rhagorol yn dywe. Chwarae teg, fi'n siŵr fydde'n ôl blwyddyn nesa. Eiliad i'w thrysori i'r teulu yma. Llongyfarchiadau fawr iawn iddyn nhw. Bydden nhw'n cofio'r eiliad yma am spel. Achos hon yw'r un mae pawb yn moyn curo. Hon yw y ffair. Hon yw'r eising ar y gacen, a fydde ti'n holi i'r bobl sy'n dod o draws yr arfordir. Hon yw'r ffair maen nhw'n moyn ennill. Maen nhw'n dewis i Cil Wobr nawr. Mae'r teulu Hall wedi dod ymlaen ar Gil Wobr yn adran y pwysau'r cigydd. Joanne a April yn dala par o... Diolch Erwin, diolch yn fawr iawn i ti. Na i fi ni gael sgwrs cyflym iawn gyda'r enillwyr sy'n siŵr o fod yn dathlu ac yn mynd i gofio'r eiliad yma am weddill i hoes. Teulu'r Hall yn ennill y Gil Wobr. Ond pencampwyr y sioe, Robert West o Swydd Lincoln. Congratulations, Jim. Thank you very much. Sum up all the feelings of the fair this year. Oh, it's just amazing, really. It's nothing I thought when we were starting out we'd ever achieve. But no, it's just made all the work and going to all of them worthwhile, really. Yeah, definitely. How were the nerves? Oh, they're up there still again now. There's just, yeah. Can you believe it? No, definitely not. I can't at all. I wasn't expecting it or ready for it at all. What's so special about the Welsh Fair? Well, I've never been before, and it's just good to go to a new one, and I'm sure we'll be back another year. What a way to start your Welsh Fair. Definitely. I know you will be back. That's Guaranteed. It. Thank you very much. Good luck. Llongyfarchiadau. Bye-bye.